Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman mancing, dimanapun Anda berada. Kali ini saya akan casting gabus, dan juga mungkin saya mau berburu juga ruak-ruak. Ikuti terus channel saya dan tonton videonya sampai selesai. Mantap. Strike. Oh, oh, oh. Mantap. Babon. Strike. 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 Hop. Hai. Hop. Strike. Yeay. Mantap. Ah, bocel. Strike. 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 Akhirnya strike juga. Ups. Yeah. PE 0,6. PE 0,6. Ih, mantap. Babon. Si. Strike. Ups. Strike. Dari tadi. Wah, ayah nih. Dari tadi pakai umpan tenggelam. Cuacanya panas. Pas pakai umpan tenggelam. Oke. Baru dapat satu. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton video saya sampai habis.
Jangan lupa kalau suka di like, kalau pengen video yang lainnya bisa subscribe dan ikuti channel saya dan video-video saya berikutnya. Oke, terima kasih. Dan ini hasilnya. Oke, ini hasilnya. Hasilnya cuman ya lumayan lah. Ada 5 ekor. 5 ekor. 5 ekor. Dan burungnya dapat satu ekor ya. Oke, cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.